meurumpok nyan lôn terjemahkan cita-cita dan impian. Nyan lôn terjemahkan. Oh, hai tamong, salah. Hai nyambung. Meunyoe lam Meunyoe hai tamong, berarti letak sinan mantong nyang salah. Nyang laén kan mandum beutôi bahwa Aceh merdeka, gohlom merdeka. Nyang letak salah ureueng dalam fikir nyan sinan. Nyan lumpoe, perjuangan nyan lumpoe berarti meubacut hana neuboh yum masalah perjuangan, di nan treb, di nan korban. Keunan iji. Kiban taboh yum keureubeuen ureueng sia-sia, ureueng kemudian ureueng ka lam NKRI lom. Peue harôh taboh yum masinan? Ureueng keureubeuen luar biasa, Aceh tok lam NKRI, uroe nyoe tajak, tatamong lom lam NKRI. Kan hana lôn peusalah, memang arti jih uroe nyoe memang keukuatan peujuangan droe nan sagai nyang na. Leubeh padai hana, Aceh mantong lam NKRI. Seudangkan lam baiat sumpah, geutanyoe hareuem tabek merah putih. Geutanyoe hareuem amat KTP RI, hareuem cok jabatan bak RI. Peue nyang teujadi bak M Roziky? Nyoe takan tarubah ideologi. Bak M Roziky nyan hana meununtut lé Aceh Merdeka, kareuna sinan dalam NKRI. Pat nyang salah lôn peugah? Kiban hana tahargai, hana cit keureubeuen nyang nyawöng tu. Ureueng habéh keureubeuen dum, kiban hana tahargai peujuangan nyan. Cuman nyang tapeugah, gohlom merdeka alias gagal kareuna ka meurubah ideologi. Watée masa na droe geuwali. Allah yarham Teungku Hasan Tiro. Pat nyang lôn hina wali? Hana. Hana lôn sampaikan, seumoga bansa Aceh beuteupeue bahwa peujuangan 19 ka gagal, 2005 nyan ka gagal. Lanjutkan lom regenerasi, lanjutkan. Pat nyang ka beda tapeugah haba. Cuman di-framing kareuna hana lé lawan negara. Inoe banjara lawan bansa droe, poh-poh bansa droe, teumeunak-teumeunak bansa droe. Nyan nyang na inoe. Meunoe, Pak Prek. Jadi kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi argumentasi phon droe nyan, karena igoe rekam ramé. Hai rai rekam pun rai inoe jeuet rekam lom. Mana yang dah peugah rekam, inoe jeuet rekam lom. Nyang lôn peugah haba nyoe. Ya. Nyoe pun lé. Inoe aci rekam lom, aci rekam lom inoe. Tiep malam aci rekam lom inoe. Tiep malam kan, tiep malam geutanyoe uroe nyoe peugah haba kan, nyang na peukabeh ngon peubrok. Peubrok ureueng luwa, nyang dalam peubrok ureueng luwa, nyang luwa peubrok ureueng dalam. Nyoe peue ka uroe nyoe? Nyan gurée pih peubrok gurée jih. Nyoe peue ka uroe nyoe? Tingkat panutan-panutan umat ka peubrok-peubrok nyoe. Nyoe peue ka? Nyoe keureuja gob, nyoe keureuja badan intelijen nyoe mandum. Mandum, mandum. Kiban keureuja, kiban keureuja intelijen. Persoalan droe tapeugah salah gob. Bak MOU Helsinki. Persoalan nyoe. Persoalan MOU Helsinki. Uroe nyan watée persoalan nyan, watée uroe ha nyan pakon hana peugah haba. Peue urusan ilôn nyoe peutinggi, nyoe panglima. Nyang cok urusan peutinggi, nyoe panglima. Urusan mai droeneuh peugah haba lagée nyan. Nyoe peutinggi, nyoe peutinggi. Peugah ilôn sebagai bansa Aceh wajéb keuneuk peugah. Ilôn bansa Aceh jih. Kamoe bansa Aceh jih nyoe. Ah, nyan keunoe hase peugah haba kan, urusan peutinggi. Nyoe keuh uroe nyoe teujadi, pake-pake sama keudroe-droe. Urusan gob nyang gara-gara droeneuh habéh bansa gara-gara lôn. Soe nyang peugah gara-gara lôn? Kupoh ureueng lôn. Peugah gara-gara lôn. Masalah neupoh ureueng. Kon masalah neupoh ureueng uroe nyoe. Toh nyang lôn poh ureueng sampai gara-gara lôn. Hana, kon masalah poh ureueng nyang kupeugah. Masalah nyoe keuh lôn evaluasi perjuangan ureueng, lôn hak keuneuk lanjutkan perjuangan cara lôn. Peue urusan? Cuman watée lôn teumanyong neupeugah gob keu peutinggi. Walaupun keu peutinggi nyoe neuteupeue, uroe nyan Australia neuteupeue nyoe ka ikoh budi. Pakon han beudôh? Lôn keu peutinggi. Inoe tapeugah mantong hana deungoe, apalagi masa nyan. Inoe tapeugah hana deungoe, apalagi masa nyan lakée nyan, berarti na nyan cit. Kadang-kadang ureueng nyoe hana sampai ureueng. Sedangkan wali mantong ka kamoe nyang inoe di Aceh nyang hana meurumpok sapeue hana peugah bahai dan lagée nyan. Ah, kon ilôn ka lôn peugah dak, ilôn pun hana urusan hai Teungku Ayah. Nyang urusan ureueng cok perdamaian. Ureueng cok nyang ureueng peugah perjuangan. Limong droe nyan, ureueng nyoe tayue peutanggung jaweueb bak ureueng nyan. Kiban cara? Nyan ya, lakée tanggung jaweueb. Ha, dak, lakée tanggung jaweueb. Nyan meunan peugah bangsa. Peugah ulama. Pat ma ureueng lakée tanggung jaweueb, pat ureueng lakée tanggung jaweueb sidroe tan. Nah, ureueng jih lagèe tanggong jaweueb lom. Ureueng-ureueng nyang panutan-panutan umat uroe nyoe ka geujak dalam ata-ata lagèe nyan ka leupah pajoh. Nyoe keuh nyang na uroe nyoe pake sama nyoe ka hase peujuangan uroe nyoe. Pake sama nyoe nyang mangat-mangat laju. Geutanyoe nyang hana tarasa sapeue keunoe rhot watèe. Hana pake di Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang Kiban hana pake nyang lagèe. Nyang jeuet keu pake. Kamoe aman-aman mantong di Aceh uroe nyoe. Kamoe rencana Peue cit karu man. Nyang jeuet keu perdebatan uroe nyoe, nyang jeuet keu perdebatan uroe nyoe sehingga dipertentangkan ketika Wapres melakukan sebuah narasi. Ya. Urusan lôn peugah narasi mai, urusan narasi lôn, meunyoe galak neudeungoe, hana neugalak bèk neudeungoe. Kon nyan jih keusimpulan jih. Lôn keuneuk lanjutkan peujuangan hak lôn. Uroe nyoe, oh, meunurot droe hana gagal. Lanjutkan hana gagal. Oke, persoalan jih ketika neupeugah haba, na urusan ngon hana urusan. Uroe nyoe kan peukara peukabeh buet nyang kai peugah idong ilikot. Meunyoe hana tapeukabeh, memang hana maséh. Peue tapeukabeh ureueng keureubeuen, peue salah lôn peugah ureueng keureubeuen. Meunoe jih Pak Pres, realistis lah. Kiban hana realistis yo. Droeneuh emosional dalam bernarasi. Cobalah realistis. Kiban hana realistis. Oh, ka teumeunak jeuet awak droe keuh. Ilôn hana kuteumeunak, Pak Pres. Tinggai kupeugah meunoe mantong, ka peugah lôn hana realistis. Keureubeuen ureueng 140 ribèe. Peue hana realistis nyan? Makanya ketika droen camkan sentimen lagèe nyan, seolah-olah pelaku jih adalah wali lagèe neukheun uroe nyan, perjuangan nyang geubai wali nyang na keureubeuen. Hai, memang wali adalah tokoh revolusioner. Meunyoe berhasil memang tapeumulia, hana berhasil pun hana tapeusalah. Pat tapeusalah wali, hana tapeusalah wali. Cuma di-framing kan hana cara lain, lawan negara tan lé, lawan sama bansa droe, teumeunak bansa droe, nyan nyang na inoe. Peue salah lôn peugah? Hana. Cit neupaham lé, neupahami narasi droeneuh lé. Makanya nyoe kan jeuet keu pertentangan. Ketika Droeneuh, menurut droe nyan salah lôn. Menurut lôn hana salah. Karena Aceh gohlom merdeka. Jinoe kan ulôn menyaksikan sendiri, Pak Pres, ketika statement droeneuh nyan tentang hana dukungan internasional. Hai bèk neusaksi, inoe kupeugah lom, peue saksi-saksi, inoe kupeugah lom. Ketika droeneuh bri narasi hana dukungan internasional meusaboh negara pih macam. Meunyoe ka na dukung nasional hai Teungku ka merdeka geutanyoe, nyoe ka dukung. Ketika lôn bri contoh keterlibatan Uni Eropa dalam perdamaian Aceh, bukankah Ai, nyang lôn peugah gagal kon dukungan jih nyang gagal. Dukungan negara hana merdeka lom, nyan nyang lôn peugah gagal. Mo idukung, hana idukung, teutap nyan Aceh teutap lam provinsi. Iwoe-woe nyoe hana ipeucrok lé di Indonesia. Na salah lôn peugah? Na ipeucrok lom lé awak nyoe. Ya Allah, droeneuh neubalek bahasa Pak Pres, ci neuingat lé. Peue kubalek, uroe nyoe lôn peugah nyan hana lé lawan negara, pat kubalek. Awak nyoe barokon wanted dicari udeb maté. Uroe nyoe awak nyan ka iwoe aman. Arti jih hana lé lawan negara, pat salah lôn. Meunyoe talawan negara, wali hana goe. Bulèe mata hana leumah lam Aceh. Meunyoe masa muprang. Meunyoe nyan bahasa hana tapeutentangkan, tapi narasi droen kon nyan. Narasi droen 76 sampai 2004. Alah, nyang keu kai droen neucok lagèe droen piké aju, peue nyang kuhèk that tapeugah. Neucok lagèe droen piké. Nyoe kan narasi droen, narasi droen. Pakon mak nak peumasalah narasi lôn mai droen. Ka deuh kujaweueb hana neudeungoe cit. Hai, narasi droen kan peukabeh buet nyang ka bubuet. Bila hana peukabeh, kupeugah lagèe na. Bang Waris. Silakan. Statement sidroe, argumen sidroe-droe ureueng jih dipertanggungjawabkan dengan definisi droe. Hana tapaksa ditanyoe meunan jih droeneuh. Jadi kan statement masing-masing nyan, pola pikir masing-masing. Nyan baru beutôi, nyan baru beutôi Bang John, nyan ureueng profesional. Ilôn ka ék kutong jaweueb keudroe. Bang John, tapi meunoe tapeugah haba tanyoe taberargumen bak media. Ya. Jadi tanyoe ketika ditanyong lé gob pertanggungjawaban tentang argumen tanyoe nyan, han jeuet tajaweueb. Ka kutang jaweueb. Kutang jaweueb nyoe. Sa kutang jaweueb. Pakon lôn kutang jaweueb. Apalagi tanyoe tajungkat keueng u ateueh gob. Ketika gob jungkat keueng u ateueh tanyoe, ya santai mantong, han jeuet takheun gob hana utak. Mungkin tanyoe nanti. Ai, lôn kutang jaweueb. Nyang kupeugah hana utak, nyang gob teumeunak mantong kabiarkan sinoe ateueh, nyan hana utak. Kabiarkan ureueng teumeunak, ka yue ék lôn lom. Hana goe keu hana. Hana teumeunak lôn. Hana teumeunak lôn. Masing-masing tanyoe na definisi masing-masing. Analisis masing-masing. Itu kan 24 jam dah peusalah buku nyang ka ipeubuet i gob. Na tinggai na kiban gob meunyoe nyan ureueng chik jih. Soe kupeusalah? 20. Soe nyang kupeusalah? Hana kupeusalah. Tapi gob hana jijih. Barô sidroe ureueng teunak droeneuh ka sibuk neuh. Pat ma ilôn nyang ka kuateunak ureueng, pat nyang kupeusalah ureueng? Neubuka video droeneuh dari padub thon nyang ka u likot. Saboh bari. Nyan kon ka lheueh teupeugah uroe nyoe memang awaknyan nyang tanggung jaweueb. Awaknyan nyang tanggung jaweueb hana urusan ngon lôn. Bèk baper ketika diarahkan. Pakon baper lôn? Droeneuh santai. Peue nyang baper lôn? Nyoe, jangan kutamong hana baper lôn. Nyoe keuh, makanya. Meunyo teumeunak lôn, hana kudeungoe nyang teumeunak. Awak-awak nonton nyang teunak lôn. Ketika itanyong pertanggungjawaban argumen nyan bak droeneuh, santai mantong. Hai kiban hana santai, nyoe kapeugah santai lôn utang jaweueb. Meunggeuék bunoe ka geupeugah tanyoe hana utak, ureueng droe hana utak mandum geukheun lagèe nyan. Ureueng hana utak, kon hana utak. Awak droe ka hana utak, kubai lôn, kana ka yue teumeunak lôn, ka peuék lôn yue ureueng kubak ureueng teumeunak. Hana utak meunyoe langgap nyan. Gobnyan ketika sambot ata detektif peugah secara sentimen geupeugah detektif, detektif. Berarti presiden pun sentimen cit. Cit argumen jinoe bèk sentimen, cit peugah lé that. Ya, meunan. Nyan barô lôn kuék, hana kuék kong sah-sah, untông hana kuék. Baik, jinoe kiban tapeugah argumen, Bang Jong. Kiban tapeugah argumen jinoe ketika ujong jih peurusan kah. Jih. Hai, nyan kon arti jih. Lagèe lôn peugah nyoe kon, ilôn kon tarông peugah, pane jeuet na peugah droeneuh. Beuhadôh droeneuh peugah lôn kuikot. Ata lôn peugah hana ikot. Hai jinoe nyang jeuet peutentangan ketika statement droeneuh 2007. Nyan kon peutentangan droeneuh. Nyan peutentangan droeneuh lôn. Ilôn kon teutap kupeutheun nyan. Hana masalah bagi lôn. Soe peungadilan keuneuk adili lôn, silakan. Nyoe na peungadilan kana kupeugah nyan. Sebenarnya kan bukan persoalan pengadilan, persoalan kan narasi yang dipertentangkan. Narasi lôn kutanggung jaweueb. Droeneuh narasi droeneuh peue na tanggung jaweueb, droeneuh tanggung jaweueb. Peue ka urusan droeneuh lôn? Hai, meunyoe lagèe nyan berarti hana payah diskusi, meunyoe ka lagèe nyan bahasa droeneuh. Hai, iban, ya lôn ka lôn diskusi, nyoe nyang meunan hasil diskusi jih. Peue ka jih, maka jih nyoe kebebasan dalam kebebasan nyoe. Nyoe dalam kebebasan berpendapat dan argumen. Hana tagiring tanyoe harus lagèe kemauan geutanyoe. Meunan cit nibak presiden, hana geugiring kemauan. Hana, ilôn kukheun sapeue dan awak droeneuh, hana kukheun sapeue. Hana kukheun sapeue, nyan pendapat droeneuh, nyan terserah ureueng droeneuh. Ha, cuman lôn peugah ilôn hana lôn kheun keu wali, neupeugah lôn kheun keu wali, lôn hina wali, ilôn kupeugah kon jaweueb hana. Cuman kupeugah ilôn, neupeugah ilôn wali Teungku Hasan di Tiro, berarti gohlom meurdehka Aceh, ka neupeugah lôn hina. Nyan 1976, perjuangan terburuk lôn peugah hasil jih. Lôn peugah meunurot lôn, kareuna nyan ureueng jimupake-mupake uroe nyoe, nyang mangat-mangat laju. Nyan kon pandangan peundapat lôn. Oh, hana cocok, bèk teurimong. Bèk teurimong, neupeugah droe, paleng göt, hana meuleleh. Peue urusan ngon lôn? Kan jeulaih lôn peugah haba. Peue kheun, oh, ureueng droe bèk na peujih-jih lôn, hana jeuet kheun. Bèk na peugah-peugah droe beutôi, hana jeuet kheun. Hai, argumen jih kan sentimen, kan? Ketika tacoba pertentangkan argumen, geupeugah keunoe, geupeugah hana, geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, kan? Jih, ilôn kon na kupeugah, kiban hana kupeugah, kon na kupeugah ilôn. Nyan perjuangan 1976 sampai 2004 rekam laju lom. Gohlom meurdehka Aceh, mantong lam NKRI. Nyan 1976 wali-wali na, Teungku Hasan di Tiro na, geuwoe Aceh. Teungku lagi, nyoe meuseu mantong lam NKRI, bèk tingkat bak ureueng peujuangan peugah aneuk TK iteupeue uroe nyoe. Ha, ma kiban cit? TK peugah, iteupeue. Nyoe sama-sama taneuk pike setelah perjanjian Helsinki takoh budé geutanyoe nyang sangat tasayangkan uroe nyoe, sebahagian ureueng mantong disetujui, sebahagian ureueng dalam koh budé hana disetujui, malah diminggat dari Aceh. Na mantong. Ya, hana masalah, Haji. Hana masalah, Haji. Jih, droeneuh bèk baper. Padahai na baper lôn. Masalah, hana baper. Dalam perjuangan mantong, neudong kreueh, nyan i Jakarta, nyan neuduek Jakarta inan. Yo kamoe i Aceh nyang peugah haba lagèe droeneuh peugah haba kan sangkai beureukam. Pane na, pane beukah na lawan negara. Uroe padub thôn likot neupeugah nyan. Meunyoe hana talawan negara, hana berkah hai. Wali geuh hana lé geulawan negara, geuwoe keudroe-keudroe. Meunyoe hana talawan negara, hai berkah. Cuma geutanyoe. Meunyoe hana talawan negara, hana berkah hai Teungku. Wali hana lé geulawan negara, hana negara. Teungku Segi hana lawan negara lé. Nyan nyang ka tamong lam sistem pemerintah Indonesia nyan hai lawan negara lé. Deungoe lé kupeugah, deungoe lé kupeugah. Bèk neujép. Nyan nyang ka tamong lam sistem Indonesia nyan hana jeuet meulawan negara. Karena peue ijih dijok buet ka lheueh tuléh, nyoe lagèe nyoe ka jak buet. Ya, betul. Jak buet mantong nyan, contoh kupeugah lagèe uroe nyan geukheun referendum. Hah, lhèe uroe geukheun referendum, alèh nyan ka geujih ju, ai yub ngut bahasa nyan. Ha. Betul. Alèh nyan Malik Mahmud meunan cit, apabila han selesai masalah perjanjian Helsinki keuban, Teungku Malik. Betul. Kamoe muprang lom, kamoe muprang lom mungken lé Teungku Malik cit. Ilèe nyan, imat bak neuk kreh keu cit. Ilôn meunan cit. Betul. Betul. Ha, imat bak neuk kreh mandum. Ya, beutôi. Era wali kan, tapi gua hana kena pulih wali. Ureueng chik ku, ureueng chik ku, geukheun lé ureueng chik ku rot jih. Ha, ubeut lôn mantong. Hai mak, kai peungeut lôn lé Saleh. Nyan geukheun. Geukheun lé ureueng chik lôn, kai peungeut lôn lé Saleh, mak. Ha, bak mak lôn kheun, lôn hana lôn teupeue. Watèe lôn jak keudeh bak kakèk keudeh u Medan keudeh, ureueng peudong Aceh Sepakat. Betul. Hana peusalah. Jadi watèe lôn trok keudeh, geukheun lé kakèk. Luar biasa, betul, betul. Gerakan Aceh, Gerakan Aceh Merdeka. Ho cit tajak kakèk. Betul. Betul, betul, ya. Bèk geukheun lé kakèk. Pakon? Ka lheueh kamoe peubuet. Hana carông that Jakarta nyan, kakèk lôn. Betul, betul. Gobnyan geujabat sebagai kan, duane jameun di Sabang ideh. Di top Sabang uroe jih. Dipindah kakèk u Belawan keudeh. Luar biasa. Nyang yah Edi Rahmayadi ya. Saboh jih luwa geuh. Luar biasa. Peue lé? Droeneuh baroesa ban neujak nyan, tiga-tiga kamoe. Ilôn lapan lhèe kujak tamong. Kuteupeue ata nyan lapan lhèe deh bak Hasan Putéh deh. Oh, ma luar biasa. Tapi kan, bèk lagèe nyan uroe nyoe. Droeneuh ka lheueh piti-piti droeneuh keunoe u Aceh tu. Meupat lagèe Abu Radak baroesa keujadian i Treungading. Soe peutanggung jaweueb mat? Jak lapor lé nyoe. Betul, betul. Bèk di data lagèe nyan, uroe nyoe bana hasil MoU nyan jeuet tamamam ataupun jeuet talawok ataupun han sitira. Oh, bereh that, Ayah, bereh that. Meunan jih uroe nyoe jeuet taboh sira bacut nyak na meunyum. Ka tamagun, peue han sép campli nyang geueung beu. Uroe nyoe hasil nyan inoe taneuk jih. Mualem meunan cit. Uroe nyoe ka geuduek gubernur, peue nyang harôh tayue jalankan uroe nyoe? Ka lheueh tapeugah. Seukian thon meuseu hana geuduek, hana jeuet geujalankan. Inan tajih, bèk uroe nyoe, tasaba ilèe. Lheueh lantik awaknyan padum thon ék geujalankan nyan. Nyoe hana berhasil, berarti keupeue tian duek deh. Peugah Mualem tian duek deh. Peugah paspor yue mè cupo-cupo deh. Rumoh nyang na di Aceh hom itek-itek deh. Uroe jih kan dum itek rumoh di Aceh. Kan lé meuitek ureueng-ureueng peuhabéh mu. Pak Pres. Na peuék lom. Tapeugah haba, tamè, tabahua keunoe keudeh. Nyoe Presiden Prabowo nyan, i Jakarta nyan. Uroe nyoe i Jakarta kubahi nyan. Tingkat bintang bak bahu geuh ka pensiun uroe nyoe, meureumpok ideh lam laôt, ka timu ngon pruet. Nyoe soe peugah nyoe? Oh ka, Yah. Nyoe bèk tapeujih keunan, bèk tapanyang keunan kan. Bahasa bèk tapanyang keunan, siat tanya ata Indonesia nyan nan. Oh, bèk tapanyang keunan. Bèk peugah ata Aceh mantong. Kon inoe, bunoe nyoe na Syeki mantong silang rueng. Penasaran lôn. Jeuet takheun peujuangan Aceh sampoe 'et uroe nyoe nyan dari 76 nyan lumpoh. Pane na lumpoh? Setuju neuh bila nyan takheun lumpoh? Abéh bangsa-bangsa karab dikan bangsa tabéh. Mantong lumpoh geutanyoe uroe nyoe. Nyan Syeki. Nyan sagai lôn nyang lôn perdebatkan bunoe. Ka lheueh geupeudebatkan lé Bang Fadlun uroe nyan. Ka lheueh geukheun lé Bang Fadlon. Peue nyang na geukheun? Teuma ureueng nyan that leubeh keudroe keu ureueng-ureueng na IQ tinggi, hana masalah, geutanyoe hana tateumeunak dom. Teuma watèe tadeungoe tanyoe miri teuh uroe nyoe. Ilôn seubeutôi jih watèe jameun geuék Teungku Zaki bak TikTok, phon-phon bak YouTube, habéh kusimak. Galak ku. Tapi uroe nyoe, sang-sang ka na, lagèe na keubencian teuh. Tasambong lom atra malam baroe geupeugah bak Rum Sot. Ngon ilôn keubeutulan watèe ka lôn treun di yub Teungku Arif kan, na masalah geupeugah sidroe wali nyan meukeuluwarga droe geuh ék pimpin. Tapi hana jeulaih. Makajih lôn peugah. Aneuk geuh tiep boh. Memang geubang geupeugah nyan. Nyang keu gata, memang kontrak Badan Intelijen na. Ya, nyang keu watèe tapeudebatkan secara logik, ya urusan lôn, lôn meutanggong jaweueb keu lôn. Gobnyan hanjeuet tatanyong argumen gobnyan, na terserah argumen gobnyan jinoe ka jeuet keu public figure. Bak TikTok, bak haba, bak media sosial, keutika tanyoe tatanyong, pertanggungjawaban terhadap pemikiran dan argumen gobnyan dan vonis gobnyan, nyang sampoe geukheun wali salah, tapi hanjeuet cit tapeusalah. Jadi, soe gobnyan? Keutika tanyoe nyan tatanyong, hanjeuet tanyong nyan peumikiran gobnyan, nyan argumen gobnyan. Oh, pane meunan, bèk geupeugah haba bak TikTok, bèk geupeugah haba media sosial. Inoe tapike mantong lé geutanyoe, kan? Ureueng nyang woe lam peugöt peujanjian nyan na limong, teumasok Bachtiar Abdullah, Nur Juli, ha? Abu Doktor Reseni, Apa Karya, ya kan? Lheueh nyan soe lom, droe Malik Mahmud. Nyang ureueng nyang duek dalam peujanjian hana rhoh Bang Fadlon. Ha? Tapi sama-sama tateupeue ureueng nyan. Memang jameun ka tateupeue ureueng nyan i luwa mandum. Meuntreuk peundidikan, meuntreuk peurtahanan lagèe Apa Karya, tateupeue lé geutanyoe mandum. Ureueng nyan bèk lé peugah geuwoe u Aceh, mubèe di Aceh. Jak seutôt kon meutingkat, iteumeung gobnyan, iteumeung aneuk, aneuk-aneuk ipabéh. Iteumeung keuluwarga, keuluwarga ipabéh. Saban nan meuseu meurumpok i Karya Saleh, gobnyan Karya Saman kan? I Karya Saleh pabéh cit jameun. Soe nyang meurumpok? Saban nan. Kan? Meunan cit tanyoe i gampông. Ha, malah tagilik-gilik, tagilik-gilik beujeuet taudeb. Udeb cuak i gampông. Ha, ibi-beue cuak i gampông, malah ipeuseunjatai cuak i gampông. Jameun. Nyoe harôh tabuka tadbir nyoe. Uroe nyoe pakon ureueng nyan lheueh geupeugöt damé, seubahagian geuwoe lom keudeh u nanggroe luwa, seubahagian geutinggai inoe. Peue masalah? Nyoe harôh tabuka. Lheueh nyan meunan cit. Droe geuh wali puwoe keunoe, na ureueng jaga lagèe Teungku Musalma Tiro, aneuk keumuen daripada wali. Ha? Geubi bu, geupeujép ié. Ha? Geujaga sampoe geupeuteken saboh surat, han geutem teken wali na lambang nyan. Geupeuteuneuk mah. Na lambang burung garuda mantong, han geutem teken. Pakon? Berarti wali mantong istiqamah, mantong dalam perjuangan. Cuma wali ka tuha geuh.